And blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. let us pray. For forth we beseech you, O Lord, thy grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, made by his passion and cross, be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Good evening po. Let us pray the devotional novena to Saint Padre Pio of Pietrelcina. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Opening prayer. Loving Father, we pray for a boundless confidence and trust in your divine mercy and the strength to accept the burdens and sufferings that bring immense goodness to our souls and that of your church. Lord, help us to love you with a pure and repentant heart and to humble ourselves under your cross as we ascend the mountain of holiness, carrying our cross that leads to heavenly glory. Father, may we receive you with great faith and love in Holy Communion and allow you to act in us as you wish for your greater glory. Lord Jesus, most adorable heart and eternal fountain of holy love, may our prayer find favor before the divine majesty of your heavenly Father. Amen. Act of entrustment to Saint Padre Pio of Pietrelcina. Padre Pio, with this prayer, we turn to you in trust. We confide in you, knowing that you will intercede in our behalf for the grace which we need. O Padre Pio, pure in heart, you who live fully in prayer and in love of God, teach us too humility, obedience, and generosity. Help us give thanks to and praise the Lord, never failing in prayer, because His love is forever. Secure for us the help to be good Christians. Grant us a faith that is charitable and quiet. Teach us to recognize the face of Jesus in those who suffer and are in need. Padre Pio, I raise my prayer to you. Strengthen our hearts in times of trial. If we become unworthy and yield to temptation, secure for us healing for our sins. Help us seek the sacrament of forgiveness as the embrace of peace.
Instill in us greater love and devotion for the Virgin Mary, Mother of Jesus and Mother of us all. You, the spiritual son of Saint Francis of Assisi, and the father of many souls brought back to life, kindly see to our spiritual and material needs. Padre Pio, you who live fully in divine grace, in the love of God, and with the power of the Holy Spirit, you work great miracles. We turn to you in trust. Support us in kindness. Padre Pio, we confide in you and are sure that you will intercede for us, obtaining the grace we are in need of. Padre Pio, stay by us through our earthly pilgrimage back to the Blessed Father, which we too hope to reach, where we can contemplate for eternity the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Padre Pio, healing prayer. Saint Padre Pio, on this day, I come to add my prayer to the thousands of prayers presented to you every day by those who love and venerate you. They pray for cures and healings, earthly and spiritual blessings, and peace for body and mind. Because of your friendship with the Lord, He heals those you ask to be healed and forgives those you forgive. By your visible wounds of the cross, which you did carry for 50 years, you were selected in our time to glorify the crucified Jesus. Since the cross has been replaced by other symbols, please help us to bring it back in our lives, for we accept it as the only true sign of salvation. As we lovingly recall the wounds that pierced your hands, feet, and side, we not only remember the blood you did shed in pain, but your smile and the invisible halo of sweet-smelling flowers that surrounded you, the perfume of sanctity. In your kindness, please help us with our special request. Silently mention your request. Bless me and my loved ones in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Litany of Saint Padre Pio of Pietrelcina. Lord, have mercy on us. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God, the Father of heaven, Have mercy on us. God, the Son, Redeemer of the world, Have mercy on us. God, the Holy Spirit, Have mercy on us. Holy Trinity, one God, Have mercy on us. Holy Mary, Virgin Immaculate, Pray for us. Saint Pio of Pietrelcina, Pray for us. beloved of God, Pray for us. imitator of Jesus Christ, Pray for us. good shepherd of the people, Pray for us. model for priests, Pray for us. light of the church, Pray for us. adorer of the Blessed Sacrament, Pray for us. faithful son of Saint Pray Francis, for us. marked with the stigmata of Jesus, Pray for us. patient in suffering, Pray for us. helper of the dying, Pray for us. director of souls, Pray for us. heart of gold, Pray for us. apostle of mercy, Pray for us. worker of miracles, Pray for us. consoler of the afflicted, Pray for us. lover of the most holy rosary, Pray for us. helper of souls in Pray doubt for and darkness, Pray for us. comforter of the sick, Pray for us. example of humility, Pray for us. source of wisdom, Pray for us. mirror of the divine life, Pray for us. lover of Jesus crucified, Pray for us. resigned to the will of God, Pray for us. doing good upon earth, Pray for us.
Filled with the spirit of Pray self-sacrifice, for us. our help and hope in all our needs. Pray for us. Vessel of the Holy Spirit, Pray for us. leading us to Christ, Pray for us. our spiritual Father and Advocate, Pray for us. crowned with glory in heaven. Pray for us. Let us pray. God our Father, you help Saint Pio of Pietrelcina to reflect the image of Christ through a life of charity and self-sacrifice. May we follow your Son by walking in the footsteps of Saint Pio and by imitating his selfless love. Amen. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Saint Padre Pio, Pray for us. in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Novena, King Virgen de los Remedios. Talakad tapo. Indungalang musing ke kakedaralung. Banadwan mo, King Diyos, kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin niya, bansaming beitan, ating sablang bansa, diyan mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Induming malingap, ginuming malugod, sablang misalunan, kekong pakayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Kingurin ning tanda ning banal a krus. Karing masama, kaya kami ikabus mo kami. Ginuming Diyos. King daguning pampo ning anak, ampo ning banal a Espiritu, Amen. dapat ning kapanisyan. Igpaning pakalulu, kawangis ning bulag sa kayanak. Mibabalik ko keko, at angkong mga manong. Mi kasala ko laban keka, at enako naman karapat dapat mayawos anak mo. Kristo Jesus, talapangabos ning meto yato, manalangin ko kambening sisising tulisan,
Ano kanilumepe nga ko ing paraiso. Gino, ganakan mo ko king kayarian mo. Banal na Espiritu, sibol ning lugod, kaklis ko keka, kambening kapanaligan. Padalisayan mi ing puso ko at saupan mo kong lumakad ang timong anak ning sala. Panalangin kingal doldo, lusok kakatas-katasan na Birhen Maria, hinduning kapaldanan, sibol ay metatyat, ilog kamaragul, apani batanan ning pakaluluning Diyos, kagalangan daring anghel, at pupugayan daring banal, king malmungarapan, at king maragul a kagalangan, magsakabiyo, ingalang pasalamat amela lang, adwana keka, king pakaluluan me, ining mamin takasi keka, bakang lungkas alugod, kalinis-linisan ay induding palpikasada, tularo ding malungkot, mapanyaw king ganang kaministilan, papasyag kong talasuyo mo ko, ingatan mo ko't ampunan, banasoy wanda ko, at apakiabutan ko, ingaduan ko paniting nobena, nung makatula aking anak mong Yesus, layon makarangal at makaligaya keka. Amen. Kaduang aldo, Birhen Maria ning sablang kapaldanan, sari king kalinagan, Abigail asadsad king kayisip, ganap auliran ding konfesor, alakwas ganap dili karelangan, pupuryan dakat pasalamatan, uling mibayit kang masalat maningning, antimong tala ning alaya, patuyag mo ing panyatang ning Divino Jesus, kalugod-lugod mong anak, at menat buske kami. Ipahintulot mo, indu king pasalan ne sana ining kaladwa ko, ing sulumong maningning amaulagang manimuna, king malmong anak, at king uli na ning pamamilatan mo, apalaran kaya sanang tanggapan, layon manatili yakanako, manggaman king alanganga, at akalman ko naman, ingyadwan ko kaniting novena, nung makaligaya king Diyos, at marangal keka. Amen. Panalangin a kausukan king balangal dona ning novena. O indong Birhen Maria, Reyna ning Banwat Yato, induning Diyos, pagparalumpuko king lubus a kapagpakumbaban at mitmong kagalangan, pakyabutan mo sana king pakamalan mong anak, ing grasyang aduan ko keka, ing ipagkalam mo lang mabye kasalpantayanan, ing bininyagan. Isaplalanit isilad, ing kasalpantayan, ing banal kapulungan, patibayan mo lalub ding Kristiyano, pamiyagat pakimetong ding manungkulan bininyagan, pakayapan mula ring salunan, patapangan mula lub ding magingalo, sampat at dimla king panawon, palakwan mo ing salut, palabungan ing kayatinan, ay kasulong ning kabanalan, pamisama king kasalanan, kapag sadyan king kamatayan, lalong-lalo na ing masikanan mong sawop, at maulagang bendisyon, ketang makatakot a oras, ning matalik a pamagsulit. Banking mayubong pamagampun mo, iba't banwa, anu ka mag-ari, akamtan miya, pauli ning pamat nitakasi mo, ing malmong anak, akagum ning ipa, ampon ning banal ay espiritu, ang gaking alanganga. Amen. Amen. Kagalayan, higinduling kapaldanan. Hikang kekang patulunan o batuin ning kabanalan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ing taong may kasala, kinawul ng kasirana, at banketa mayat busya, king Diyos depat na mo, keka.
Kapu Birhen anuan karinya kusang miniral. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Pepabalo ng Gabriel karin Huda umekapin, baming panuanan, tambing ingkabuktot ng Isabel. Itapawa mong tiparan, Mariang kabanal-banalan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Karin Belen miglakbeka, ketang bilin memintuka. Aral mo ke kami, itaking batking tumulad ke ka. Maragol na kasakitan, himtan mo ketang lakaran. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Lugma ka rin peramdam mo, busal ding mabanding tao. Ditman alang pakalulo, karetaning manigapu. Inyaking luwal ning balayan, karina ko miglayunan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ketang templo medinaon, king Diyosing kekang pungul. Piramdam mo at pigmulan, itang ula ng Simeon. Dapot ding Diyos lugnangan, ing lub mo, metula naman. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Maragulalungkot, sakit, inyang kabudya mewaglit. Ing anak akekang beit, penintunye ikang osep. King templo ye atuklasan, tuturo ketang katutuan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Himasdan ing doktrina, ning berbo ipanaral na. Ing panahon king lasa na, dimdamdamong makalapit na. Itang kekang karaingan, pawangang kapakumbaban. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Binintangan dang askena, Jesus ing pangatao na. Pinduran at bitbat depa, pawa ng pibata ito. Minulad katayaman, ing korderong mamuasal. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Pepasilad dat pigisan, ing bagsik da at siyengilan. Detang tutong tampalasan, kang Jesus dangan pemisan. Puryantayat parangalan, ing menat bus kasalanan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na, ing pamabatbat da keya. Tikpanday tang lupa na, ketang basan a purpura. At sa kare pitunganan, koronang suksok ketinan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Kukulyorang ulit-ulit at aduan da detang sukib. Ngara alang pangapildis, Jesus mateyang pilit. Ing ginukanita naman, bubulad katayaman. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ing pastul, pangabihag de ring obehas misal bagla. Ibatanang sakit lasa, ulining kekatang sala. Itang kayang kasakitan, sukat tang panambitanan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Hingking salata may ngabos, lubos yat sugatan lubas. Biryanang mipako king krus, ulining sintan at lugod. Pasabing kalumbayan, king nanumang kasakitan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Kanita ng mayari na, ing sakit na ampon lasa. Megwagiyang alanganga, Yesusing kaladwana. Tangisan tamot sisyan, ing depatang kasalanan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Kanita subliyang ye, pepatilipyang tiyugse. Ke kapu birhen, asugi, ing tulami alanganti. Ing sala at kaligayan, ginuke ka ng tangalan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Pangaganap nat miustu, ing apat apulong aldo. Pepaltas neping tutu, banwa Yesu Kristo. Ikit de ititengalan, ding apostoles, ilangan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ikang reyna ke tiyatu at king banwang imperyo.
Hingluklukan mong trono, matiloyang emunano, mabilog kabinangan, ikang keyang patulunan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ikang kekeng patulunan, o batuin king kabanalan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Daon, kanunwanan ampon kalinisini sa naindong Birhen Maria, santungan ding palpikasala, tula ding malungkot, kapaldanan ding salunan, akilala rangan sana, ginutuyag ing saop mo, ringanggang magkasusi, king pamanansag mong de los remedios. Ipanalangin mo kami, Birhen ang makanono karing salunan. Bamilang apang intuliran na bangnan, ding pengako ng Kristo. Litanya ning Nuana Birhen Maria. Ginu, Pakalulu, Ginu pakalulu. Ginu Pakalulu, Kristo pakalulu. Kristo Ginu Pakalulu, Diyos igpaning banwa, Pakaluluan mo kami. Diyos anak talapangabos ning yato, Pakaluluan mo kami. Diyos banal a Espiritu, Pakaluluan mo kami. banal a atlo meto nga Diyos, Pakaluluan mo kami. banal a Maria, Pakaluluan mo, panalangin mo kami. banal ay induning Diyos, Panalangin mo kami. kapuri-puri karing sablang Birhen, Panalangin mo kami. may piling anak ning igpa, Panalangin mo kami. hinduning Kristo ngari, Panalangin mo kami. ligaya ning banal a Espiritu, Panalangin mo kami. Birhen anak ning Zion, Panalangin mo kami. Birhen maluka, ampon mapakumbaba, Panalangin mo kami. Birhen mamu, ampon mapaminto, Panalangin mo kami. alipaning Ginu, Panalangin mo kami. hinduning Ginu, Panalangin mo kami. kasawp ning mengabus, Panalangin mo kami. mitmuking grasya, Panalangin mo kami. sibol ning legwan, Panalangin mo kami. pialing bawanan king kayang pangataw, Panalangin mo kami. alang kasimparang bunga ning kaligtasan, Panalangin mo kami. ganap at aratukin ng Kristo, Panalangin mo kami. alang musing nga larawan ning banal a kapulungan, Panalangin mo kami. babaeng mi kakalilwa, Panalangin mo kami. babaeng mi malan king aldo, Panalangin mo kami. babaeng mi koronahan karing batuin, Panalangin mo kami. mamong indu, Panalangin mo kami. baganakang indu, Panalangin mo kaya kami. kaming indu, Panalangin mo kami. tula ning Israel, Panalangin mo kami. aslak ning banal a kapulungan, Panalangin mo kami. pagmaragul ning kekeng lahi, Panalangin mo kami. talapamiratan ning grasya, Panalangin mo kami. talasuyo ning kabanalan, Panalangin mo kami. talapamingwa ning balayaning Diyos, Panalangin mo kami. reyna ning lugod, Panalangin mo reyna kami. ning pakalulu, Panalangin mo reyna kami. ning kapayapan, Panalangin mo kami. reyna ring anghel, Panalangin mo reyna kami. ring patriarka ampon propeta, Panalangin mo kami. reyna ring apostol ampon martir, Panalangin mo kami. reyna ring kompisor ampon birhen, Panalangin mo kami. reyna ring sablang banal, Panalangin mo kami. reynang mipapagaling alang bakas kasalanan, Panalangin mo kami. reynang miyuli banwa, Panalangin mo reyna kami. ning beto yato, Panalangin mo kami. reyna ning banwa, Panalangin mo reyna kami. ning ketawan, Panalangin mo reyna kami. ning pamilya. Panalangin mo kami. Order ng Diyos sa milalako king kasalanan ning yato. Ikabos mo kami, O Ginoo. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ning yato. Pakiramdaman mo kami, O Ginoo. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ning yato. Pakiramdaman mo kami, O Ginoo. Panalangin, lalam na puling kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos. Emo sana po pisawili ning aklis mikeka, king gaguluhan mi, nunebagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwanan na birhen. Ipanalangin mo kami, o Nuwa na Birhen de los Remedios, Bamilang apang tuliran na bangnan ding piyangako ng Kristo. o Diyos ning pakalulu, pakiramdaman mo ring panalangin ding aripan mong pe pangaral king nuan ay aripan mong ni Maria, antimong indu ampon reyna. Pagkalam mo sana king kapamilataning grasya mo,
ing aso'y wanda ka, ampon din ka paraming tao, ketiking yato, layon kami sanang matanggap, ing alangang gamong kayarian, itiyaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. O Jesus, ami pa ako king krus, paunin ning lugod mo king tao, at bunga ning pamanupad mo king kaburyaning pamo, at dininan si kanan ning banal na Espiritu, adawan mi keka, ing pakiramdaman mo ing panalangin, din taong manigapu at manyawad kapaldanan keka. Babansagandang Santo Cristo del Perdon y Caridad, adawan mi iti, king lagyo mo, king kapamilataning banal na Espiritu, Amen. Santo Cristo del Perdon y Caridad, kinuming mapamakadulo, uling malugod ka kaya kami, King iba, ipamilatan mo kami. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, king nanumang kasakitan, Ipanalangin mo kami. king laguning igpamponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Amen. O induming Birhen kekeng patulunan, ikang minyetula, amon kapayapan, king induming balen, kekeng lalawigan, uling kalimbun mo, karing sablang dalan, ding baryos at purok, karing kabalenan, agad menatili, ing katahimikan. Ding sablang pisang banamon ding bisitas, ake kang delawan, o Virgen na maslak, ding hanggang memalen, pigdala mong lamak, metulalang dakal, ke kapasalamat, kasalpantayanan, miunlad, milablabing pami, kalugod, agad linaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka, king kekeng ahos, iligtas mo ket ikabus, king sablang tukso at marok, ibye mo ingke kang lunos, panalangin mo ke King Diyos. King laguning pa, poning anak, ang poning banal na Espiritu. Amen. Maya pabengi po. Kaniting banal na kapag masusyan, hiyabi karing kaya katamang panalangin, ding makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan dari Sardas at Luz Medina and family, Lusong family, Marisa Roque and family, Cesar and Rita de Jesus, Ella Gomez, Evelyn, Andrea, and Gian Carlo. Para king special ay intenciones dari Ivan Bins Ilagan, Maria Alicia Salenga, Mary Manette Pineda, Paldeng family, Mariel Miranda, Joselito Garcia, Patrick at Camille de Jesus, Josefina Guevara, Herwin Ulliegue, Karen Rivera, Leice Segura, Jennifer Montenegro and family, Mirna Ulliegue. Para king malagawang kapaldanan at kaligtasan dari Leticia Pineda, Remigio Pangan, Mario Pasion, Sor Benita and Felicidad Reyes, Melissa Villanueva, Perry Dairit, Eleanor Ventura, Walter and Irene Autencio, Terence and Amiel Agustin, Nena Andrea Ingal, Annabel Suplico, Alberto Sinca,
Will Mahiraw, Rosemary Gagi, Nida Villanueva, at ding sablang kapatadtang masakit. Para king pamanantabi at proteksyon ng Banal na Espiritu, king pamilya ng Ani Rason at pamilya ng Antonio at Josefina Guevara. Para king alanganggang kapainawan, daring kapatadtamong Mayamo Nabie, de Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Nelson Garma, Amado de Mata, Merla Mangalos, Siriaco, and Rodolfo Toledano, Marian Ocampo, Rico Calilong, Anicia Tiudin, Marcela Sanga, Victoria Pamintuan, Emiliano at Nieves Sablan, Mary Grace Sabado, Rene Herrera, Jose Perla at Trina Yason, Benedicto Tapia, Asuncion Bautista, Gloria Malig, Mario Velarde, Shane Angel Rivera, Brian Montenegro, Eugene Sugura, Jesus Camposano, Lourdes Basilio, Josephine Caballa, Rodrigo Benitez, Norma Matencio, Mary Ann Olegario, Dominador Pamintuan Sr., Arsenia Tiongson, Antonia Guevara at ding sablang kaladwaking purgatorio at detang ala ng makagalakapakarela. At makanyan mo naman, para king kaligtasan ng balang metong kekatamu laban kong COVID-19, para king malagwang kapaldanan daring kapatadtamong niapektuan kanilang coronavirus, at para mo naman king kapayapan daring kaladwado, king kapatadtamong mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan, ding kekatamong eganaga ng frontliners. Si Claude Tapo para kay Horacio Imperata, king naguning pa, amponing anak, amponing Banal na Espiritu. Amen. O mapamakalulu, ampon mapagmanasakit ay igpamin, aminan mi Lord, ing kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran, ampon biye. Lalapit kami keka, kaniting masipit na pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19, amig dalang dakal akasakitan kaya kami, at meka kamatena, karing dakal a tao. Aduan mi keka, ing barikdan mo kaming mitmong lugod, at yatsat mi kaya kami, ing makaulo mong gamat. Ing takot mi, king sakit at kamatayan. Adilan mong kapanayan, pasiklangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mula, ring taong mi tutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na, iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi lo, ring sablang lilingap, karing mi salunan, ban makasuyulo, karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasiknawangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren yayawa, kaniting sakit. Ipanalangin mi Lord, ang niyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo Lord, ang lilingap karelo, pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang mayango nabiye. Pagkalam mo kaya kami, ing grasya mo, kareting masakit a panahon. Ban magobra kaming mayabe-yabe, para king ikakayat ding sabla, at ban makasaw kami, karetang mangailangan, at pakakadulo. Manano na sanang paunin masabal, at pamagmanasakit mi, para king metong at metong, mikabos kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layong tara na kami, king mapagpamagbayong loob at kabanalan. Itiyaduan mi, kabamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkandong,
o kabanal-banala na induning Diyos. Emo sapi sa wili ring aknis mi keka, king kaguluan mi. Nunebagkus mo kaming ikabus, king sablang panganib. O maligayo at kanuwanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Judas Tadeo, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santo Cristo del Perdon. Ang laguning pak, poning anak, ang poning banal na Espiritu Santo. Amen. Sound, check. Nakapatay ko. Sound. Sound. Check, sound, check. Sound. Check. Nagpupuri sa Panginoon, nagdagalag ang ating Espiritu sa aking tagapagligtas, sapagkat ilingap niya, kababalan ng kanyang alipin, mapalad ang pangalan niya sa lahat ng mga bansa. Puso ko'y nagpupuri sa Panginoon, nagagalak ang aking Espiritu sa ating tagapagligtas, sapagkat nilingap niya, kababalan ng kanyang alipin, mapalad ang pangalan ko sa lahat ng mga bansa. Puso ko'y nagpupuri sa Panginoon, nagagalak ang aking Espiritu sa aking tagapagligtas. King lagyan naningig pa, amponing anak, amponing banal, ay Espiritu. Amen. Ning grasya, ning ginutang Yesu Kristo, ing lugod na ning Diyos, at ing sala ning banal, ay Espiritu, manatili kaya kayungan. At keka antimurin. Iti ing kadwatang misang kapagsadyan para king kebaitanan ning intong Birhen.
Sisintalangan din kaya katamong kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi kaniting banal na misteryo. Magkumpisal ko, King Diyos, amay payang tutu, at kaya kayo kapatad, uling may kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulinita, ipanigapo ko, kang Santa Mariang Tapilanman, Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kaya kayo kapatad, ang ipanalangin niyo ko, king Diyos, na ginutam. Ing Diyos, amayo payang tutu, pakalulwa na katamu, at king pangapatawad na rin kasalanan tam, idala na katangan sa king Bie Alananga. Amen. Kaluluwan mo kami, kaluluwan mo kami. Kristo, pakaluluwan mo kami, pakaluluwan mo kami. Ginoo, pakaluluwan mo kami, pakaluluwan mo kami. Manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, pakiramdaman mo la sana ding panalangin daring mamaus keka. At patawaran mo ring kasalanan daring magtapat keka. King mapaglunos mong lugod, ipagkalog mo ingkakang kapatawaran at kapayapan. Itiyadwan mi kapamilatan ng ginuming Yesu Kristong anak mo, ang mabibiyat magari kambe mo at ning banal na Espiritu Diyos manggaman king Alananga. Amen. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Pablo, karing tawo Korinto. Nung ingmetong ke kayo at inyang reklamo king kapatad na king iglesia, mangangasyawaring munta king huwes apagano, lugal king muntaya karing pinili na ning Diyos, eyuwari balo king ding pinili ning Diyos, ilang matul king yato. Nung atulan niya ing yato, eyo lawari agyong atulan ding mga lating bage. Eyo wari balo, king itamo ring matul karing anghel. E kasi lalo talang ayatulan ding bage keti king yato. Nung deting bage laltolo, idalayo lawaring pasalese karing tawong nakikilalanan ng iglesia. Dumine na kuman, alayo waring metong mumang biyasa kaya kayo, makasalese king kaguluan ding mikakapatad. Kailangan pawaring midaluman lo, ring mikakapatad, king ukuman, daring alang kasalpantayanan. Ing mismong pamidaluman, laban king metong at metong. Mga baldugan, king mabibigo ingke kayong pamikakapatad. Bakit eyo atanggap, ing meya grabyado kayo? Bakit eyo atanggap, ing mapirayat kayo? King kamatutuan, kayo mismo, manyugat kayong kapanamdaman, at manako at ding maging biktima yo, ila mismo ring kapatad. Balo yung masalese, king ding marawak, ere malyaring kamtan, ing kayaryanan ng Diyos. Eyo pipirayatnan ing kekong sarili, uling ding tawong immoral,
sasambang idolo, makipangalugod, makipangatawan king kaluparang babayi o lalaki, mapanako, sakim, lasenggo, mapanagkas at tulisan, ere kamtan ing kayaryanan ng Diyos. Antila kareting may banggit ding mapilan kaya kayo. Dapot mewos na ing kasalanan nyo. Mi talaga na kayo king Diyos at meging banal, uli na ning lagyuning Ginong Heso Kristo at uli na ning Espiritu ning kekatamong Diyos. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ing pakibata po king dalit, ing Ginoo manakit siyang tula, karingke yang memalen. Ulitan tayo po. Ing Ginoo manakit siyang tula, karingke ang memalen. Ibagkantayang bayong dalit, ing Ginoo, puryan ye busal ding kapulungan daring tapat kaya. Tumula ka, Israel, uli na ning kekang talaga paglalang, uli na ning ari mo, magsaya kayo, memalen ning Sion. Ing Ginoo manakit siyang tula, karingke yang memalen. Puryan ye ing lagyuna, kapamilatan ning pamanerak, manigtigan kayo, karing tambol, at alpa, at puryan ye. Ing Ginoo manakit siyang tula, karing kayang memalen. Puputungan o king tagumpe, ring mapagpakumbaba. Ing Ginoo manakit siyang tula, karingke yang memalen. Bustan mo lang magsaya, ring memalen ing Diyos, king tagumpera. Bustan mo lang matulang magkanta, karing piyestara. Bustan mo lang kulisak masikan, pupuri ken Diyos. Iti yaing tagumpena ning balen ning Diyos. Ing Ginoo manakit siyang tula, karingke yang memalen. Talakad tapuban parangalan, ing mayap abalita. Itangan po, ausan dakong kakaluguran, ngananing Ginoo, uling insablang dimdam ko kang ipaku, pepabalo ko ke kayo. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo. At keka antimurin, Pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Lucas. ligaya keka o Ginoo. Minukya si Jesus king meto nga talimundo ban kanita manalangin. Karin menatiliya kabukas manalangin. Inyang mayabak na inaus no ring kayang alagad. Memili yang 12 kareti at inaus na lang apostol i Simon ape malagyan ng Pedro at i Andres akapatad na i Santiago at Iwan, i Felipe at i Bartolome,
Mateo at Tomas. Santiago ay anak ng Alfeo. Simon ayaw sandang patriota. Judas ay anak ng Santiago. At Judas Iscariote, ing migtaksil. Kinulda siya Jesus king talimundok, kaya bera. Mira siya king kapatagan, at disnano ka rin ding dakal ka ring alagad na. At ilu naman ka rin ding dakal a tao. Amenibatan king mabilog a Judea at Jerusalem, at menibatan king Tiro at Sidon, at duwang syudad, king bebening dayat malat, ban makiramdam kaya at paulo ka ring karelang sakit. Di natangla naman kaya ding liligaligan daring maro kaya espiritu at kinayapla. Ding sablang tao pilit ding buring atagkil, uling ing upaya, antiwaring danum, amamagos lulwal kaya at kakayap langan. Ing mayap ng balita ning kakatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Memiliya kanu ing Ginoo. Memiliya kanung labing nga dua. Ot nung memiliya. Ot makanyan lareng pinili na. Manasan Simon na inawas ng Pedro at ing kapatad ng Andres. Ding mi kapatad awais. Unahan doring kaya berang Apulo paksabyan ding Ginoo. Ila kanong lukluk mingat ba na potang datang yaking kayariana. James at popay dyan. Ing talapan niyang ilbuis sa makasalanan ni Mateo. Ing magduda Tomas. Ing patriota kanu. Ing aktivista. Ing zilot. Simon. Denge kilala. Philip, James, son of Alphaeus, Judas, son of James, also known as Jude Thaddeus, Bartholomew, son of Talmai, pagkamalyanda naman o ausanda namang Nathaniel, unknown la. Metong alang mababanggit tungkol karela. Kadwa, lawen yula, how do they refer to them? Anak ng, son of. Potangala ka pang lagyo keng sarili mo. Ingawas da, potangawusan da ka palagi makatuki, itang kilala. Anak ng Vilma, anak ng Vic Soto, anak ng Nora. Ala ka dugong lagyo. Son of Alphaeus, ngara kang Santiago, son of James, ngara kang Jude Thaddeus, son of Talmai, ngara kang Bartholomew. Eda pa asigrado, nung iyamo naman ni Nathaniel, ating pekataulindili, ing taksil, ing traidor, Judas Iscariote. Alang isa, karing labing nga dua, elangan karapat dapat. Ot makanya niya kanong mamiliing apong Ginoo. Ot etaya kalupang mamili. Ita mo istong mamili tamo. Ing borita mo, itang karapat dapat. Kalupa kayong idol Philippines, ing boritang manyambut, itang karapat dapat. Itang magaling, aliwa itang alang isa. Ing buri mong ma-promote, king kumpanya, itang karapat dapat. Aliwa itang alang gagawan. Kay bat, o ini ingapong Ginoo, memiliya, ot king lawe tamu, ela karapat dapat. Ing sangkan, neng mamiliya ingapong Ginoo, it is not based on our merit. Uling first honor ko. Uling magaling ko king obra. Nya pinili na ako. Not.
based on worthiness. Nune, neng mamiliya inga pong Ginoo based on His grace. Nya pinili kay ni kasi malugod ko. Nya pinili kay ni kasi maganak ako. Anya pinili kay ni kasi maggrasya ko. Uling karapat dapat iya. Pinili no ring 12, uling very good la. Lapin very good. Pinili na la, uling very good ya. Out of His goodness, out of His grace, out of His kindness, out of His love, niya pinili na la. Nung mamiliya mo kanuing Ginoo out of merit, out of our worthiness, out of being karapat dapat, balo yun ang malyari. Ala, yung nga pili. Ingin dong birhen mo kabud, yaing mapili. Pabdindamit ang kwento, itang joke, inyong merakapyakan itang woman caught in the act of adultery. Nang sinabi na ning Ginoo, karetang manyubo kaya, sige, itangalang kasalanan, yang munang diling masibas, kay ba't dino kuya? Kadukuna, dimdam na, pepa aray, itang woman caught in adultery. Katalangana, nga na ning Ginong Yesus, ma, kakayabe. Kakayabe. Masiba siya nga lang kasalanan. Iya mo nga lang kasalanan. Kakayabe, ma. Nino ing karapat dapat, ala. Agyang ikang sasabing ngeni, agyang akong sasabing ngeni, ot makanila rin pinili ng 12, karapat dapat. Ko naman karapat dapat. Ako pa, menos gana kupin. How could I be worthy? We are all unworthy. We are all not very good. But it's enough that we have a very good God. And it's enough na it's His goodness that prevails, that overrules. Talakad na. Ginoong Jesus, malyari meng magdilidiling iligtasing mabilog ay ato, king metong mong pinandit. Dapat uling lelangan mo keng malaya, buri mo, makirake king kekang misyon, at taim ti makarangalan, miligtas king mabilog a ketawan. Ngami ngening manalangin keka, Ginoo, makapakirake kesana, king magligtas mong obra. Ginoo, makapakirake kesana, king magligtas mong obra. Para ka ring pari at religyoso, makapanatili na sana king karelang bukasyon, lalong-lalo na pusal ning tukso ning mas masanting adye, kaligaligan langing espiritual at agyaman ding bagay makainalog uling kapamilatan dareti, karinya lululot kang Kristo Jesus ing karelang bukasyon. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, makapakirake kesana, king magligtas mong obra. Para karing sablang hinaos ng Kristo, era sa payali nimimiwas king awos na karela, manano na sanang, era maging sagabal, nune masayala karelang pengari, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, makapakirake kesana, king magligtas mong obra. Para karing ginulot king pangapari, at di religyoso, makapasubali no sanang ingatan ng Diyos, manatili na sa kingkawan ng Kristo, at manakit lang mangayap akaladwang sumaw karelo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, makapakirake kesana,
king magligtas mong obra. Para kay katangan, asana at asana, yung matampang mustisya, at nung ating ginawang kamalyan laban kay katamo, mikakaya pantalo mamatawad, imbes na mandalong. Kakalingwan, king yung pamikasundong Kristiyano, migit maulaga, king masantindiling pamaglitis, king husgado, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, makapakirake kesana, king magligtas mong obra. Tanggapan na sana ng Diyos yung kapasalamatan Daddy Sardas and Luz Medina and family, ing Luzong family, Marisa Roque, Cesar, and Lita de Jesus, Elia Gomez, Evelyn Andrea at Igian Carlo. Kambeda ding kare lang ang pamilya. Ipagkalam na sana ng Diyos yung special intention dari Ivan Vinch, Ilagan, Maria Alicia Salenga, Mary Manet, Pineda, Paldeng family, Mariel Miranda, Joselito Garcia, Patrick and Camille de Jesus, Josefina Guevara, Jerwin Uliege, Karen Rivera, Lay Segura, Jennifer Montenegro and family, at Mirna Uliege. Ipagkalam na sana ng Diyos yung kapag nasandang speedy recovery, good health, and healing di Leticia Pineda, Remigio Pangan, Mario Passion, Sister Benita and Felicidad Reyes, Melissa Villanueva, Perry Deirit, Eleanor Ventura, Walter and Irene Autencio, Terence and Amy Agustin, Nena Andrea Ingal, Annabel Suplico, Albert Singka, Wilma Hirao, Rosemary Gagi, Nida Villanueva, at ding kapatatang masakit. Para king pamanantabet protection ng Banalay Espiritu, king pamilya ng Ani Rason, at king pamilya ng Antonio, and Josefina Guevara, at iuli na lasana king Kayariana, ring Kaladwada, ring kapatatang Miang Obie, Emmanuel, Teresita, at Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Cesar, David, Nelson, Garma, Amado de Mata, Merla, Mangaluz, Siriaco and Rodolfo Toledano, Marian Ocampo, Rico, Kalilong, Anicia Tiodin, Marcela Sangha, Victoria Pamintuan, Emiliano and Nieves Zablan, Mary Grace Sabado, Rene Herrera, Jose Perla and Trina Yazon, Benedicto Tapia, Azuncion Bautista, Gloria Malig, Mario Velarde, Shane Angel Rivera, Brian Montenegro, Eugene Sugura, Jesus Camposano, Lourdes Basilio, Josephine Cabalya, Rodrigo Benitez, Norma Matencio, Marian Olegario, Dominador Senior Pamintuan, Arsenia Chongson, at Antonia Guevara, at ding sablang Kaladuaking Purgatorio, at detang alang makaga naka Karela. Ipanalangin tamo muna maning kaya katamong sariling kaligtasan laban king COVID. Ing kaligtasan na rin kaya katamong frontliners laban king COVID, ding malagwang kapaldanan, daring ating COVID kasalukuyan, at iuli nala naman sana king Kayariana, ding kapadatamong Miang Obie, uli na ning pandemic, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, makapakirake kay sana, king magligtas mong obra. Ngeniyaduan taming sarili tamong kapagnasan. Oyig pa, maralas, sasabihan mi, patawaran mo rin kekeng kasalanan, nanting pamamatawad mi kareng, mi kasala ke kami. Dating amano tiro noning kekang anak, maging katutuan lasana, kingaldo-aldo ming pamibiye-biye. Iti adwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.
Manalangin kayo kapatad, ban ingkekat namong dawon, matanggap ya, harapaning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapanin sa aling kinuiting daon karing gamat mo, hingi kapuri at ikarigaya ng kayang lagyo, hingi katayin kasaplada at nang mibilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. O paming miglalang kapamilatan na sana niting sakripisyo ning pamamuri at kapayapan mitmong pakalulu linisan na kesana karing kaya kaming kasalanan at patnubayan no rin kaya keng puso king kapag nasanda. Itiyaduan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman at iliya kaya kayo. At keko ang timurin, Iyat na yoring puso yu. nakayat na noting ginu, Pasalamatan tayo ing ginuwa Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan ka rin, o igpa Diyos king alananga at lubos mayupaya. Emo kailangan, ing kaya kaming kapuryan, apayabot mi keka, uling iti, makaragdag king kalam mo. Ing yang pangming kapasalamatan, kalam ya namang ibat keka, king babyaming kapuryan keka, ikami mo namaning makinabang, ikami ing susulong, king kekang grasya, kapamilataning pakamalan mong anak. Kambering sa Blancoro, ringangeles ka rin banwa, daralit ming kekang ligaya, makiyabe kaming alang tuknang babye kapuryan keka, at ngamingening kakanta. Mipluya ing banwa, mipnuya ing yatu, kingke kang ligaya. O sana nakakatas asan, no sana naking kakatas anuan ing darata king lagyo ning ginuon niya anuan darata king lagyo ning ginuon niya o sana naking kakatas kataasan o sana ing kakatas kata tunekapin banal o igpa ika ing panibataning sablang kabanalan uli nanita pagparalampumi pabanalan mo sana dening ayin king espiritu mo ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Bayuya, may daon kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, king wane ing tinape, at pepasalamat ya, keka, piraso ne, at binyene ka rin kayang disipulo, nga na, tanggapan ya iti, ikongan at kananye, itiin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bat na ningapunan, king wane ing kalis, at pasibayo yung pepasalamat keka. Binyene ing kalis, karing kayang disipulo nga na tanggapan ye, iti ikongan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alang anggang tipan. Amibubu para kaya kayo at para karing sa balang tao, ban keta mi patawaran la ring kasalanan. Daptan niya iti bilang
kapigaganakan kanako. Ipasyag tayong misteryo ning kasalpantayanan. Pangasubli medye ke kami iyang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mo kami yung nayon. Amen, amen, amen. Ninyang yan igaganakan mi, o yigpa ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Darawon miyakeka, iting tinapen na ning biye, at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kami matang pangtalakad arapan mo, baan sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuwa mo, kingi kami ngan sanang misulo-sulo, king katawan at daya ng Kristo. Tipuna na kami anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me oyig pa ing Santa Iglesia mong makalaganap king metoyato. Eban, biganap yaking lugod. Kambening kaya kaming Papa i Francisco. Kambening kaya kaming Obispo i Florentino. At ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepay nawa na at manenayang pangasubling miye at ding sablang mayangon na king biye tanggapan mo sa aking maligaya mong arapan. Pakalulwan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alananga, ban kayabe ng Marieng Birhen, induna ning Diyos, kayabe ng San Jose, akayang esposo, kaya beraring apostol at ding sablang santo at inupad king malmong kaburian king kekabana ning panawon. Purian dakat paligayan kapamilatan ng Jesucristong kekanganak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya igpangmayupayang tutu kagong ning banalay Espiritu. Pupurian dakat parangalan manggaman king alang-angga. Ngani manalangin tamong mitmong kapanaligan at lugod king igpa karing amanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Datang kay kami kayarian mo, may pumintuan yung loob mo. Katiking ya at king banwa, may pumintuan yung loob mo. Ning kakanan mi Aldo, bimu ke kami, king Aldo ngin,
at ipatawad mo ke kami ring salamig eka anting pamamat wad mi kari mikasala ke kami emu ke ipa isa king tukso nuna ikabusking maro. Ikabus mo kami, o ginuking sablang maro. Malugod mong ipagkalub, ing kapayapan, king panawan mi. Ban king kasaupaning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kaya kaming tala pangabos. Uling ke kayong kayarian, ating kayo pa yan, ating ligaya, manggaman king arananga. O ginuming Heso Kristo, as sinabi, karing kaya kang apostol, ing kapayapan, lalakwan ko kaya kayo. Ing kapayapan ko, babiye ko kaya kayo. Emo, sana babalik dan, rin kaya kaming kasalanan. Nung lawan mo, ing kasalpantayanan na, ing kaya kang iglesia. Pamayapan mempon bilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibye at magari, manggaman king alang-angga. Amen. Ing kapayapanan ing Ginoo, manatiliya sana kapilanman kaya kayo. At keka antimulim. Ipakit tamo ngeni ing mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya po. Nyoing kordero na ning Diyos, nyoing milalako, king kasalanan na ning yato, nuan laring mayayawus, king apo na ning kordero. Ginoo, kung matampang tanggap keka, dapat ikas ngayong amano mo, kumayap na. Ing katawan ng Kristo. Amen.
Clodapo, for the prayer of Saint Pio of Pietrelcina. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak, and I need your strength that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you, I am without fervor. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you, I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I do desire to love you very much, and always be in your company. Stay with me, Lord, if you wish me to be faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I want it to be a place of consolation for you, a nest of love. Stay with me, Jesus, for it is getting late and the day is coming to a close. And life passes, death, judgment, eternity approaches. It is necessary to renew my strength so that I will not stop along the way, and for that I need you. It is getting late and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me tonight, Jesus, in love, with all its danger. I need you. Let me recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness. The force which sustain me, the unique joy of my heart. Stay with me, Lord, because at the hour of my death, I want to remain united with you, if not by communion, at least by grace and love. Stay with me, Jesus. I do not ask for divine consolation, because I do not merit it, but the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for it is you alone. I look for your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and ask no other reward but to love you more and more. With a firm love, I will love you with all my heart while on earth, and continue to love you perfectly during all eternity. Amen. Manalangin tamo. O Diyos ning pakalulu, kapamilatan daring kalam, apekirakayan mi, patawaran mo sana rin kaya kaming kasalanan. So panmukha sanang milisya, kareti, king paintungol, at paintulot mo sanang asoy wanda kakambe ring kapilugan ming puso. Iti adwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ning Ginoo manatiliya kaya kayo. At kaya ka antinori. At bendisyonan na kayo ning Diyos amayupayang tutu. Ing igpa at ing anak at ing banal ay Espiritu. Amen. Ing kakatamong misa mi dawon ne, umen ako king kapayapan ng Kristo. Salamat king Diyos.